Cześć wszystkim! Najbardziej zadawane pytanie na moim kanale to gdzie kupić włosy syntetyczne, jakie wybrać i jakie w ogóle są rodzaje i ceny. Wszystko to Wam dzisiaj powiem w tym filmiku. Odpowiem Wam na wszystkie pytania. Zapraszam do oglądania. Спеціально для цього фільміку, для вас, щоб вам показати, замовила велі кольору і велі родзаю тих восів. Зараз вам покажу. І будемо зараз є порівнювати. Так, направді, то са тут три родзаю восів. Перше, то те, які коштують 10 злотих. Тут буде значок, як виглядає в інтернеті на стороні. Є написано на стороні, що вони са середньої якості. Так, направді, то один з них виглядає то так. І те воси, таке можна побачити, са покарбовані. Навіть відочні, що той варкочість такий широкий, об'єнтощовий. Те докладні воси коштували по 10 злотих. Тут я мам кілька таких родзаїв, кілька таких різних кольорів. Колейний варкочик коштував 15 злотих і вже є написане на стороні, що то є якось добра якось. І коштує такий варкоч 15 злотих вже, і найчастіше вживам такого канікалону, таких волосів синтетичних. Вони са більш прості. І для того цей варкочик має тілі саму граму, як попередні, але виглядає таким трошечки меншим. Є ще по 15 злотих замовила таке кольорове, яке приходить з одного кольору на другий, таке омбре. Двокольорове і трьохкольорове. На вигляд вони виглядають так само, як те воси, які по 10 злотих, але через те, що мають інший кольор, але якість мають середню, то коштує теж 15 злотих. І замовила є ще два різних таких канікалони. Один коштував 22, а один 28. І є написано, що то дуже добра якість. І вони такі навіть на вигляд припоминають дуже натуральні воси. Є написано, що вугілля не пончувався. Зараз то справджіме. Запрезентую вам на модельці по колії кожен родзай тих восів. Зачнемо від тих найтанших, які коштували 10 злотих. Я собі буду відділяти чинсть. Ну і одразу можемо побачити, як вони відділяються. То є таке трохи трудне, бо одразу ми ще плончом. Для тих, хто вже буде робити то по раз перше, може бути то таким трохи проблемами розділити ті воси і можете попросту попсути ті воси, заплонтати їх всі. Ну і відділю собі ще на кілька частей і будемо починати робити варкоч. Те воси файні, що са такі об'єнтощові, але в моментах додавання і в моментах заплетання вугілля тих варкочиків, то є такий проблем, що вони направді так моцно плончуються. І потрібно дуже моцно їх тримати, щоб ніць не вийшло з рук. Щоб не очікали те пасмо. А вони такі, як трохи шлізкі і такі штивні, що очікають, хочуть учитися. І для того є такий малий проблем з заплетанням. Але таким залетом тих волосів є, що вони са такі дуже об'єнтощові. Що тих волосів, які натуральні волоси клієнтки, волоси модельки нашої, то їх мало, а видає ще, що волосів кольорових є дуже. Колейний варкочик у нас буде такий рожевий, і то будуть волоси за 15 злотих, які вже мають назви Альтхайер.
tutaj jest napisane i będziemy próbować oddzielać. Oddzielam też mniej więcej takie samo pasmo jak poprzednio. No i widać, że one lepiej rozdzielają się. One nawet jak ciągną się ze sobą, to nie są zaplątane, a po prostu tak oddzielają się. I naprawdę one są bardzo gładkie i takie proste. Kolejny warkocz robimy różowy. Te włosy bardzo łatwo się dodają, nie płączą się, bardzo lekko mi idzie ten warkocz drugi. Przekładam pasma i mi nic nie płącie się. Ja mogę sobie przekładać i te końcówki łatwo oddzielają się od siebie. Może nie jest ten warkocz aż taki objętościowy jak poprzedni, ale w pracy jest z nim bardzo wygodniej. Kolejny warkocz zrobimy taki kolorowy. Te włosy akurat też kosztowały 15 zł. Na wygląd one takie bardziej pokarbowane od tych różowych, ale też łatwo się oddzielają na razie. Zaraz zobaczymy, jak będą w warkociku. Te włosy również dobrze się zachowują, nie płączą się. Ale sprawa gustu, tylko mi nie podobają się takie włosy, które przechodzą jeden kolor w drugi. Dla tych włosów powinna być odpowiednia metoda zaplatania. To muszą być albo afro, albo takie warkociki, w których niepotrzebnie dobierać, nie dodajemy jeszcze kolejny pasmo, bo oni tutaj zmieszają się te kolory. Tutaj idzie niebieski, a tutaj jeszcze idzie ten taki fioletowy. I tak samo dalej, że one po prostu będą mieszać się i nie będzie widać tego przejścia. Ale to mówię, że tylko sprawa gusta. Może komuś będzie to podobać się. Mi to nie podoba się i ja takie kolory nie kupuję. Ale co do jakości, to również są fajne. Kolejny warkocz to będą te najdroższe, dokładnie te kosztowały 28 zł i już tej samej firmy, ale już mają takie inne opakowanie i mają inny wygląd. Już nie są zaplecione do warkocika, a tylko związane w taki sposób. Też na dotyk to bardziej przypominają takie naturalne włosy. Nie są już takie sztuczne. Ale mają takie karbowanie większe. I zaraz zobaczymy, co z nimi będzie dalej. Oddzielam. Oddzielają się też bardzo fajnie. Nie patrząc na to, że są pokarbowane takim bardzo takie widoczne to karbowanie i jak to powiedzieć, mocny, duży ten takie falata. No i będziemy robić jeszcze jeden warkocz. Te włosy bardzo różnią się od innych. Oni przypominają naturalne włosy, takie śliskie i gładkie w rękach. Chociaż nie wyglądają tak, jakby były zaplątane, ale bardzo lekko oddzielają się od siebie, nie płączą się, to prawda, i są takie błyszczące. Błyszczące i miękkie. Ten warkocz nie będzie taki sztywny jak ten, a jest taki, jakby był z naturalnymi włosami po prostu. Zrobione już warkocze. I co mogę Wam powiedzieć na koniec? Że każdym rodzajem tych włosów pracowało się w miarę dobrze. Jedynie ten pierwszy, najtańszy, niebieski,
Było z nim ciężko, dlatego że on płonie się. I dlatego, jeśli kupujecie najtańsze, to bądźcie przygotowani na to, że będzie on troszeczkę płątać się. A natomiast wszystkie inne bardzo dobrze mi szło. Nie płoncią się te włosy. I jeszcze co mi zobaczyłam, czym oni różnią się, że te różowe, które były, i te ostatnie naturalniejsze były, one są bardziej gładkie, proste i dlatego mają taki połysk, bardziej błyszczą. Kolory mocne i u tego rodzaju, i u innego, ale mają one taki dodatkowy połysk. Natomiast te bardziej takie matowe można od razu tutaj zobaczyć w porównaniu. To, co różni te rodzaje włosów. Mam nadzieję, że Wam spodobało się, że macie odpowiedzi na wszystkie pytania. Jak coś, to piszcie jeszcze. I link na ten sklep zostawię w opisie. I miło było z Wami. Do widzenia. Pa!